Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Kinintero ang ginyan ken uray di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kariri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agkimek tayo kakailian. Tapno maamuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay ang programa. Damdamag ni Berto, rangkay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Disyembre 15, 2022, aldaw ti Huwebes papagayam, idanon ti ENR Online, ti sabali pa nga parang ti programa tayo, Damdamag ni Berto. Dati apo ti pagayam yon ni Robert Berto de la Cruz parin sa balipaya nga may isang oras king kampanang idasar kariri issues wenno damdamag nga amok nga mga pektar wenno addapan nakainaig itinaldaw-aldaw nga panagbiag tayo. Kadwatay ti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin gagayem ken kaabsat. Dagiti damdamag ngayon kami danong kada kayo. Dati panangrugin na po nga agepekto dati panagrehistro iti SIM card into no Disyembre 27 gagayim kabsat 12 paingal daw multiple SIM registration may palubos segon iti National Telecommunications Commission no NTC. Iti sa bali nga bangir mas nangat-ngato nga danyos iti mali wenno sa ano miso nga panagipupok panagikulong maipurpursigi apo ijay Senado gagayem ken kamsat illegal detention ti pagsasaritaan iti detoy papagayam so iti sabali pa nga damag iti kalman adadeti na ipadamag apo nga narames na papatay nga balasitang 19 years old itatapo 12 anyos ni Rames ken pinatay ti apo na alakay Maria Josep gagayem ken kamsat agasim deta nga apo alakay apo rinames ken pinatay na tibukod ng apo ko yan ni Balasyo taaw kumusta entayo apo ti Ukraine ken ti Russia amuyo kadi nga adday ti may purpursigi nga ceasefire bayat ti Christmas para iti deti gubat ti Ukraine ken Russia ngem saan kano apo nga manamnama nga may patungpal detoy Nganya di kiti rason gagayem ken kamsata pagsasaritaan tayo apo daytoy nga damag Christmas ceasefire ijay Ukraine nalidem nga may patungpal. Dagitoy ken sabsabali pay ting kabidanong kadayo iti daytoy nga parang ti programa tayo damdamag ni Berto manibod iti ENR Online. Daytoyen ti sumbat ti nangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, dagiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibabay ti mausar nga abuno iti katang talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipani ti daga. Protektado pa iti talon wenno bangkag tayo. Mabalin nga usaren dagiti produkto ti Next Gen kadiri amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray dagiti natnating. Epektibo pa iti Next Gen kariri flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adanda pa iti produkto nga para kariti tarken tayo adingwen pakiramanan dagiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nababbaba agastos. Gumatanen kariri Next Gen products iti Chumbian Feed Supply, Masarakan Tigarete Street, Abay Tigareta Barangay Hall, Baduk Ilocos Norte. Next Gen a produkto para kariri amin nga klase ti mula ken para kariri tarken. Next Gen, environmental friendly ang produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Lulay. Mabalinda pa yung may panawag ka na kayo. Ti umiso pa nakausar dito yung produkto, babayan ti company technician da. Paadwen ti apit, itinababa agastos, babayan kariri produkto, ti Next Gen. Next Gen! Lily of the Valley. Kalikagom yung kadi ngay paay ti dinto kalipatan nga serbisyo kariri pimusay ngay patpatig yu ti biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti dayta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kariri ti kalidad a kagamitan ken empleyado para iti serbisyo ngay paida. Lily of the Valley, rangtay ni ayat para kariri patpatig a pimusay, manipod kababaan ingganat ti kangato na kalidad, pada-pada nga hindi payan ti makapnek a panagserbi.
Ipaay ti dinto kalipatan at serbisyo kadag iti minatay babaen ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay dadag iti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid iti minatayo iti sa Bali Alugan. Ti Lily of the Valley katandaan ti dua asangay. Masarakan digitoy, iti National Highway, Barangay 32, Puropor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adaan ti telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Licenciado Abalsamador, Owner Manager, Lily of the Valley. Dahito yan tinurore di kiti agisem karididaan na lugan wenno di kiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipot ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho. Malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration. Manipod kadaanan, aging ganay ti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarud ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Edi dito nga paragtutudo, agra iramanen ti sakita dengue. Dumngeg tayo kani Dr. Alan Taylan, manibo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Siyudad Tilawag. No, importante lang hapo no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talaga nga datan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertension, alnad tayo. Dito may iwasan talaga. Awara na niyan, may lamok kita, dalatad ta. So, importante, kung nata yun, prevention, Sir Robert. And importante pa, pabigsahin ta, ginaturalesa tayo, no? 90% met ket di nga saksakit, Sir Robert. Agda po yan, nagkiti ko nata yung letter tatlo nga B, nga kung nata yung blood pressure, blood sugar, body weight, no? No, makontrol mo dito, pumigsa, ang kalaki di nga diabetic, hypertensive, ket mapigilan tayo digiti saksakit nga dengue. Tandami digiti makakagat nila mo nga mabaling nga dengue kadakwada ng napigsada nagurigor andamit nga makarik na ti madi. So again, Sir Robert, importante, prevention is preferable to cure. Okay, dyan na palabas, 12 minutos kalpasante, alas 12, 12, gigiyim kayong kamsat, pumpiang, nakalaladingi tapo ti sinagrap ti agtawin ti sangapulo ket duang balasita, nguno ubing, kalpasan nga mapapatay, marames babaen iti bukod na nga apo alakay, kalpasan na po nga nakita dito bangkay na iti maysa nga waig nga na-report iti kalman iti syudad ti Davao. Nabigbig dati biktima iti alias Nurin. Idinto nga ti suspect ket ti apo na alakay nga ni Irinio Libukon Ado. Inne mapulon ti tawen na ti luko. Gahan na agpada dito nga residente apo iti Sibulan Turil. Iti nasa nga syudad. Base ti report ni Eden report ti Eden Police Station 19 nakita ti bangkay ti biktima nga awan ti arwaten na iti maysa nga waig iti Nobyembre 4, 2022 sumagmamano nga metro apo ti kadayuna iti mismo nga pagtaenganda. Ti panang idadalan na apo iti eksaminasyon kaya nadadi iti sumagmano saksi nga ti suspect ket mismo nga iso ti mismo nga nang rames nang patay iti bukod na nga po kuno sa dinno nga anak daytoy ti inana wenno anak na ti ina ti biktima in agtrabaho iti sabaling nasyon. Sumango iti kaso nga panagrames ken homicide tinadakamat alakay. Maria Josep, dito hin apo, malagip yo apo, impalagip ko manen iti kalman nga dito'y pagilian tayo nga Pilipinas datay ti umununa itintero alubong iti pa nakapabusar digitay umbing gagiyem ken kabsat saan lang nga dito'y Asya no diket tintero alubong gapoy tinangato apo nga sexual abuse
kadagitay agtutubo gagayem ken kaamsat nga may sa deto nga mang perdi apo ti imahen ti pagilyan tayo kas kung nagidikalman o itatan na nayunan manen idi kalman Muslim DJ suspect 19 years old nga balasitang DJ nagbalin nga biktima agad adal pay apo agrayrayo ken kuanang binasted na ni Rames ken pinapatay na meten tatta deti apo nga lakay nga nangi kumitan deti ina nga anak na nga adda ije balasyo taaw gagayem ken kabsat ni Rames ken pinapatay na ijemet syudad ti Davao so dito rimwar apo nga report ti Department of Justice nga nangato ti bilang wenno kaso ti pannakamulmolestya digiti agtutubo wenno bubing umisuunay gabud agsasaruno nga adda kastoy mapapatay Marames nga balasitang ubing gagayem kabsat agasem ta 12 years old ni Rames dito 60 years old nga apo na alakay gagayem ken kabsat ijay Sibulan Turil ini sa nga syudad kakabsat ken gagayem dapat apo adda aksyon ti gobyerno kadigitoy urehaan nga legislated act kaabsat ken gigayem no adda digitay may uswat apo nga seminars or anyaman apo tapno ti kasta maadalan digiti naganak maadalan digitay no sino digitay mabalin nya agbalin nya partisipante di ba idi aguso apo ti panagpakamatay digitay agtutubo ada idi digitay ni uswat apo grupo nga nang uswat apo iti seminars symposiums ada digitay na imbitaran nga expert nga speakers tapno mailawlawag kadakwada apo deti dakes nga epekto na ti kakastoy or kasano digitay wagas tapno maliklikan nga maaramid ti kakasjay kabsat gaputang umat nga to ti kunak nga ron di kalman adamanen tataad damanen nga deti ket mayalubog unay or maiano unay kadeti nagbali na po nga rakurak gagayem ken kabsat ti biyang ti Department of Justice nga nangato apo ti bilang digitay pannakababuso digitay ububing iri pagilyan tay Pilipinas. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka dagiti balayo when you anyaman napasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asilig ti mga bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang dagiti kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Suba Road paset ti barangay 50 Butong diti syudad ti Luwag asilig ti mga bridge nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kaditi di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di grubing ken nagtutubo daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kaditi cosmetic products or jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Kakailan na to ni Dr. Chester Ponyo, ENT Doctor, tapno mga ipaay karigiti kang runaan nga tips para di pa ng salwad tilapayag. Adak dito ay tapno mangited iti tips no kasano nga tagibenen tayo daytoy lapayag tayo. So basically talo nga tips ti ited ko. Ti muna ket tay panangliklik tayo iti napipigsa nga uni. Kaputa ti napipigsa nga uni. Isu ti most common kagawan nga rason no apay nga agsulod daytoy lapayag tayo.
No saan tayo met nga kabalinan nga maliklikan ket sabay kumata kan tayo ti proteksyon daytoy lapayag tayo. Babaen ti panag-usar iti earplugs may sulbong ditoy. Bueno tay earmuff nga mangkalob iti sibuker nga lapayag tayo. May kadua ket liklikan nga sukit-sukitin tayo ti unig ti lapayag tayo. Katuan kada tayo siguro ket agusosar tayo iti cotton buds kada digitay pala-pala kutkut sarita hairpin ket nadumapay nga banag ngem dagitoy kumaket liklikan ta ad-adda mga dakes no masukit-sukit iti lapayag tayo isu nga ti kapintasan nga panangdalos ti lapayag ket ditoy laeng ruar ti lapayag ti tayo dalusan. Mabalin nga punasan tayo ti labakara, walya, panyo, pero na anyaman, anadalos alupot. Ti maudi nga tip, ket itiin kay kuma panagpa-check up ti lapayag yo, oray maminsan, pero mamindua, iti may isang atawen, tapno no masirip, ken ma-check up, tay ear, nose, throat specialist yo, tay lapayag tayo, ket no ada tinasken nga madalusan, no nasken nga aramidan na, ket aramidan na daytoy. Ken may kolektar di daytoy, ket saan nyo kuma, ibaybayag, no itantantan, tin kayo pa nagpa-check up, no adaman ti sabali nga malit na tay lapayag yo, panagsakit man daytoy, no panagkapsot ti panagtingnig na, ket dagusen tayo nga mapanipakita iti espesyalista tapno no daktakkel met latay namnaman na nga magasan daytoy. So dagitoy ti talo nga tips nga mai-share ko ta kayo kung kasano nga tagibenen daytoy lapayag tayo. Okay, tuloy-tuloy. Diti SIM Card Registrations Act, gagayim kamsat. Ada po diti pa nagpalawag ti National Telecommunications Commission na itinaangay pong konsultant gagayim kay kamsat nga awan ti limitasyon oray manugasot nga SIM card ti rehistrom under your name. Ket palubusan na po ti when mapalubusan ti multiple SIM registration iti babaen ti implementing rules and regulation ti SIM card registration act gagayem ken kamsat amok pa pakasikdan ti amin dati asa nga pada gagayem ken kabsat gaputa sino pa ita ti awan ni game na nga cellphone papagayam even elementary pupils ada kabukbukodan da nga cellphone na dati nabasa tayo apo nga IRR implementing rules and regulation awan tinaipan ditoy no adda ti limit ti tawe o no tawen ti maadaan iti SIM card malaksid apo kadeti pa nagparehistro gagayem ken kamsat iti likodan detoy binalaagan ni Engineer Edgardo Cabarios ti publiko nga napegad ti maadaan ti multiple SIM cards may bilangin dito iti panagbalin nga kangrunaan nga suspect iti fraud no kas pagarigan DJ numero ket mairaman apo iti legal nga aktibidad gagayem ken kamsat awan limit tinai pan iti nasaong alagaden ken mabalin niya mairehistro oray ti manong SIM card sa po no kayat ti agparehistro segon ken ni Cabarios gagiyem ken kamsat Digiti laeng tirumbeng winulaeng ko na ang agbalin nga responsable iti pagka di mabalin na pan nakapukaw gaputak ti kaado apo digiti asino man nga mangusar apo ka digiti SIM card mo mapukaw mausar pa yung babalin dati ato ti legal activities ken primary suspect ka at sikat na kainagan under your name so dapat agbalin tayo apo nga very responsible iti panangigem tayo iti cellphone hanga kaskatata nga oray no ti pangisok-suksuka mo ori ta bulsam talikod ori ta siket mo ori ta ori idisom ti sa dinuman ti kayat nga palawagen ti biyang apo ti National Telecommunications Commission no naiwagak mo di pa cellphone mo
when no napukaw mo, nabati mi ta tricycle na nagluganam, nabati mi ta na panamakwarto, nabati mi ta rinutoy, ket adda nakapidot, ket saan na apo nga isubliken ka, amangan ta aramaten na apo para iti sabsabali or illegal activities DJ cellphone mo. Nga mabali na po nga mangitunda nga si kaapo iti agsungbat ga puta na irehistro deta nga cellphone under your name. Gagiyem kay amsat. But sometimes adda diri kasto ya bambana gapo kasla ko mamapukaw mo DJ anyaman na banag nga na inagang keng ka kastoy sila orila ID lisensya napanda nagtakaw yung may nga tabaray tapno saan niya isudat ti mababasol mailigo DJ mailiko apo DJ investigasyon deti napidot dang ID napidot dang anyaman niya personal nga pa-informasyon para kenka mabalinde iregregi jay tapno si kanto ti pag tayekan ti investigasyon. So, no may implementara po deti SIM Registration Act, babaeng ka deti na iparok at ti National Telecommunications Commission nga rules and gagiyem kamsat implementing rules and regulation mabali na po nga aramaten da dijay kakabsat king gagiyem. Nakasada po ti IIR nga rumbeng nga maberipikaren ti telco firms dito may submitir ng impormasyon ken datos para ti SIM card owner maialubog iti applicable nga provision ti Data Privacy Act wenno ti IRR deto ken sabsabali pa nga issuance ti National Privacy Commission. Binagaan pa'y ni kabaryos di tao nga makapukaw iti SIM cards da nga insigida nga i-report na dito iti otoridad. Yan yung tinutukoy ko. Adda dito kakasjay. So ti may sa kadito may sa kadito aramiden di kita mapukawan when no makapukaw mapanda agpa i-blatter gigiyem kay kabsat into no agsakada da kadagiti kasapulan da let's say driver's license mapanda mga laapo ti affidavit of loss kadagiti abogado gigiyem kabsat or iti piskalya kakabsat ken gigiyem tapnon ti kasta maipalawag nga talaga nga napukaw da ken maleplepan DJ mabalin nya pan nakaatap mo no mausar DJ nga banag iti saan nga umiso. Kabayatan na pinalagipan ni kabaryos ti publiko, seknan ti registration ti SIM card para kadigitay minor end users. Ito na, yung sinasabi ko kadigit na, gagiyem kamsat. Rumbeng nga maipalubos nga ken mairehistro iti babaen tinagan, dagitay naganak when no guardians. Ito na, gagiyem. So dijay, ken saan niya mabalin nga DJ SIM card nga saan niya mabalin nga mairehistro iti babaen tinagan ti minor de edad ti SIM card. May palagip nga ning iparwaren ti NTC idi kalman wenno di Lunes ti IIR para iti linteg ken deto ket adda ti mandato wenno iman mandar na ti panagparehistro ti amin nga SIM cards iti uneg ti sangagasot 80 nga aldaw mangrugi apo Disyembre 27 gagayem keng kamsat. So ayun di po dito pa nagparehistro iti SIM card gagayem keng kamsat ken dito minors ito dito kung kunaksat uri ubing da SIM card nan haan nya mabalin dito minors nga agparehistro apo wenno irehistro da under their names under their name DJ SIM card masapul nga ni parents wenno guardian gagayem. So dito pa iti maysa nga rumbeng nga panunutin nyo no at the cellphone dete anak yo, let's say grade 2, grade 3, grade 4, and even grade 1, at the cellphone niya igem da nga the SIM card na. Gagiyem keng kamsat. Ada dito eskwela po kumpiskaren dat SIM cellphone. Nya adu dito mang kontra iti dijay. Ngamin di kita naganak kahit da nga i-monitor ni anak da kano, kahit da nga tawagan, kahit da nga teksan, no kumusta isunan, bayat nga dito eskwela or anyaman. Kakabsat keng gagiyem. So tapo gapot ta maipalubos nga mairehistro multiple SIM card registration mabalin nga di maysa ited mo ken ni anak mo di maysa ited mo ken ni kasjay agbalin tayo apo nga very close iti panang monitor kadite anak tayo nga pangitedante kadite cellphone nga di SIM card na registered under your name
no na duma di kita ubing medyo adda pagkaano da pa lang adda pagka dete handa pa unay nga responsible gagiyim kay kabsat manganta mapukaw da maibati da or anyaman kabsat gigigim ket dete ko na kon no maaramat apo iti saan niya nasayat dito gagiyim manganta sigurado nga sika iti maagsungbat gaputa nakarehistro di SIM card under your name. Gagayem kayong kamsat. Yeah? Okay, padaanan nyo apo ta pagsasalitaan teto dito mabaling ka no apo ma-extension na iti SIM card registration. Ngayon kasangmanan deta, agyaman tayo apo di TMT Construction Company, di 48A Kabungaan North Lawag City. Anyaman na po construction assistance si kasapulan nyo, makatulong ka na kayo. TMT Construction Company. Kukuha kinamat matunan ni Sangguniang Bayan Member Honorable Telwin Tapawan. Thank you very much, Mr. Loreto Tamayo di Waipahu, Hawaii. Maraming salamat, Mr. Perodirupan di Wayanay, Hawaii. Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Maraming salamat. No, darikrik-nain nyo apo di Baguio. Mabalin nyo may pakonsultar nila kini Dr. Alan Thailand. Iti mismo nga St. Camillus de Lelis General Hospital. Masarakan iti number 121 J. Flores Street, Lawag City. Kastapay po ti panagyaman tayo di Pugad Lawin Car Bus Aircon Service nga kukuha kinmat matulan ni Engineer Neil Jose manibada po di Balintawak Street. Amin na po nga aircon tilugan kabalinan dari gitoy apo nga servisan wenno tarimnen. Thank you very much, Mr. Henry Afaga iti Pennsylvania, Estados Unidos. Ken thank you, Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando iti Ili ti San Nicolas. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juice-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa di cottages adan pa di shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach di kayag pangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem kag tegikwa ken di nagserbi ka na kayo umno a lugar pare ti dinto malipatan na parang titipon gaputa si degi di baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar ka na kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort masarakan iti barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Prexon 2 Beach Resort. Para reservation, tumawag ni cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort.
Adtoy digiti umisunga aramid tapnon di kasta matagiben nga nasalun at ti agong. So dagitoy sumaganad nga talo nga tips ket may panggep iti panang tagiben iti agong tayo wenno daytoy nose. Una, nuadda pa nakabalin na ket liklikan tayo dagitay asok, polusyon, dagitay nakakaro nga amot nga mabalin nga makasair ken makairita iti agong tayo. No saan tayo maliklikan ket itultuloy tayo mga rod iti panagusar tayo iti face mask nga nairugi tayo iti simmangpet daytoy a pandemya. Daytoy face mask ket agbalin nga proteksyon laban kadagitoy nga polusyon, germs, virus, bacteria tapno saan tayo nga anlay nga COVID, kudiket pati sakit nga tonsillitis, kada pharyngitis, ket maliklikan tayo, pabayan iti panagusar iti face mask. Kamaudyanan na, iti panang daldalus iti agong tayo, mabalin nga agusar tayo iti nabasa nga tissue paper, wenno lupot, tapnon dalusan tayo iti agong tayo, wenno mabalin tayo met nga templa iti pangdalus tayo, daytoy ket babayan iti panagusar tayo ti nadalus nga danom may kati isang kabasit nga asin isang kabasit nga baking soda ket babayan iti panagusar iti hiringgilya mabalin tayo nga dalusan iti agong tayo. So dagitoy talo nga tips nga inak mai-share kada kayo no kasano nga tagibenen daytoy agong tayo. Okay, tuloy. Talupulong itinem a minutos kalpasan, ti oras tiyong alas 12 papagayam. Okay, tuloy ti apo, diti anuruten, or damag, sekna na po ka diti SIM card registration. Mabalin niya mayat ti dog, ti deadline para iti panagpairehistro iti SIM card, iti Department of Information and Communication Technology, when DICT, dati ket sigon iti executive telecommunication regulator. A public briefing ti state-run PTV kinuna ti dating National Telecommunications Commission Deputy Commissioner ken agdama konsultant ti NTC nga ni Edgardo Cabarrios nga adda ti sangagasut 80 aldaw manipod pa nagrugi ti bisa ti SIM Card Registration Act para iti pan nakairehistro dagiti numero aging gana ti Abril 26, 2023 gagayem kay kamsat. Ito no Disyembre 27, digiti amin nga digiti telcos ket mangrugidan nga aglako kaditi SIM card nga naka-deactivate iti naka-deactivate mode ken manglukat kadagiti online portal para iti panagparehistro segon iti naiparwar nga implementing rules and regulation tinasaong linteg. Itapo ti paggamot ti DICT ada 180 days nga ti 180 days ket agkurang gagayem kay kabsat ken mabalin nga i-order wenno imandar ti DICT para ti extension para nag-extend it another 120 days. Yung 180 days is equivalent to 6 months, di ba? Kasi 30 months yung pinaka-minimum nga aldaw para iti makabulan na. So, yung 180 days, that is 6 months, ngem deti mabalin nga panangimandar apo ti DICT ti extension para ti SIM card registration mabalin nga ag-extend for another 120 days so that is 4 months, another 4 months gigiyem kay kamsat so kasdi apo ti katindog from 180 days, that is 6 months, then another 120 days, that is 3 months, so agbalin nga siyam abulan nukas pagarigan. But agdepende deta po ti agbalin na mandar ti biyang ti DICT gagayem ken kamsat. Kabayatan na ti atidog nga panawen ket deti ket para iti pan nakaakomodar nga mairehistro di existing nga 150 million nga prepaid SIMs nga saan nga nakarehistro gagayem ken kamsat so dijay we have mano nga milyon gagayem ken kamsat nga 150 million SIM cards
ti manamnama nga mairehistro apo after mangrugi di rehistro after on December 27 gigiyem kay Kamsat okay inlalawag na pa ti dating executive ti NTC nga saan nga malimitaran wenno saan na limitaran tininteg ti rehistro nga SIM card under ti may nga nagan so dito ko multiple SIM card registration nga mabalinda nga irehistro tininteg imamandar na po nga amin nga pampubliko nga telecommunication telecommunication companies gigiyem kay Kamsat manmandarin na ti direkta nga panaglako danto na po ti SIM cards no aglako dati SIM cards ket dawen da po kadete user nga mangipakita idi umiso nga dokumento nga pakabigbigan pakairamanan ti ladawan no gumatang danton iti SIM cards kasapulan met nga digiti PTE nga Philippine PTE gagiyem kay Kamsat nga tibker apo ti platform para di pa nagparehistro may submitir ti maysa nga na-verify nga listaan babaen ka dito risado nga dealer wenno ahente idintero nga pagilyan iti biyang ti National Telecommunications Commission wenno NTC karamanen dito iti maysa nga update nga listaan ti kada quarter so every quarter every 3 months po adda ti updated nga list nga maisubmitir idi babaen ti IRR digiti end users ket kasapulan bet nga ag-report ngin sigida anyaman nga panagbaliw ti impormasyon nga naipaayda iti aplikasyon da para iti panakairehistro ti anyaman nga gundaway nga matakaw DJ SIM ti kaso numatay DJ end users ti kaasitgan nga kapamilyana or di ti kababagyan na di nga end users ket masapol nga i-report da iribiyang ti PTE no saan ket mangi pila da iti anyaman na po nga activation or deactivation iti sumarsarunong nga aldawa kasapulan met nga digiti PTE ket Philippine Telecommunication Entities ma-deactivate di SIM card nga sa nga di SIM card nga nausar para iti pananglukluko wenno anyaman na pananggundaway textman wenno tapag gagiyem ken Kamsat ken rumbeng apo nga ma-verifikar nga naimbag dagitoy nga SIM card nga mausar kadagitoy kakastoy abanag so very strict no kitkiran tayo po dito linteg especially dito IRR gagiyem ken Kamsat para iti SIM card Registration Act. Daytoyen ti sungbat tinangato agasto sini pagtatalunan. Next Gen, dagiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipani ti daga. Protektado pa iti talon wenno bangkag tayo. Mabalin nga usaren dagiti produkto ti Next Gen kadagiti amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray dagiti natnateng. Epektibo pa iti Next Gen kadagiti flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adaan ka pa iti produkto nga para ka riti tarken tayo adingwen pakiramanan dagiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabagbaba agastos. Gumatangan ka riti Next Gen products iti Chumbian Feed Supply, Masarakan Tigarete Street, Abay Tigareta Barangay Hall, Baduk Ilocos Norte. Next Gen a produkto para ka riti amin nga klase ti mula ken para ka riti tarken. Next Gen environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Dulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso pa nakausar dito yung produkto, babayan ti company technician da. Padwen ti apit, iti nababa agastos, babayan ka rin ti produkto, ti Next Gen. Next Gen! Lily of the Valley. Kalikagom yu kadi ngay paay ti dinto kalipatan nga serbisyo kari ti pimusay ngay patpatigyo ti biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti deta.
Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad nanda para iti de kalidad a kagamitan, ken empleyado para iti serbisyong ipayda. Lily of the Valley, rangtay ni ayat para kariripat patigapi musay, manipod kababaan ing ganat ti kangato na kalidad, pada-pada nga hindi payan ti makapnek a panagserbi. Ipaay ti din to kalipatan na serbisyo kada iti minatay babaen ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay dari iti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid di iti minatay iti sa Bali alugan. Ti Lily of the Valley katadaan ti dua asangay. Masarakan di gitoy, iti National Highway, Barangay 32, Kurokor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adaan ti telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley. Dahito yan tinurore di kiti agisem karididaan na lugan wenno di kiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipot ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging ganay ti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Edi nga paragtutudo, agra iramanen ti sakita dengue. Dumngeg tayo kani Dr. Alan Taylan, manibo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Siyudad Tilawag. No, importante lang po no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talagang adatan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive, alnad tayo. Dito may iwasan talaga. Awara na niyan di lamok ket dalatad ta. So importante kuna tayo prevention Sir Robert. And importante pa, pabigsahin tayo, naturalesa tayo, no? 90% met ket di nga saksakit, Sir Robert. Agda po yan, nagkiti ko na tayo nga, letter tatlo nga B nga ko na tayo mo yan. Blood pressure, blood sugar, body weight, no? No, makontrol mo dito, pumigsa, ang kalaki di nga diabetic, hypertensive, ket mapigilan tayo, dikiti saksakit nga dengue. Tandami, dikiti makakagat nila mo nga, mabaling nga dadingi kadakwada ng napigsadahan nagurigor ang damit nga makarik natin madi. So again, Sir Robert, importante, prevention is preferable to cure. Okay, tuloy. Opera pulo ket 7 minutos kalpasan. Ti oras tayo nga alas 12. Adati may purpursigi apo ijay Senado babaen iti Senate Majority Leader Joel Villanueva. Gagiyem ken kamsat dati apo ket dati nangat-ngato nga danyos iti saano miso nga panakaibalod. Gagiyem ken kamsat dati apo ket purpursigi ni Majority Leader Joel Villanueva iti Senado. Dito gakat nga mas nangat-ngato a kompensasyon kada iti inosente nga madusa wenno makulong. Maysa kada iti nakasaad iti Senate Bill number 1607 gagiyem kay absat nga dito iti maawagan ti an act creating Board of Claims under the Department of Justice for victims of unjust imprisonment or detention and victims of violent crimes and for other purposes. Ilalawag ti senador nga ni Villanueva saan lagi dito Pilipinas nga agbalbalin nga unique apo ti kaso nga saan nga umiso iti pan nakaikulong digitoy no di peket saan pa nakaumiso pa nakaikulong diti biktima no di peket uri di Estados Unidos no sa dinno nga 1% wenno 20,000 iti populasyon et digitoy ket na konviktaran nga awan iti basol na.
idinto nga dito Pilipinas, idibabayan ti Republic Act 7309 nga nakasaad nga may kan iti sagsangaribo nga pisos nga kompensasyon di iti makulong gapo iti saan umiso nga panaka konbiktar babayan ka dito ay biktima to ti violent crimes iti kada bulan yung 1,000 no pay kasta no umabot apo no aglabes ti 10,000 rumbeng nga mangipilat ni biktima ti claim iti uneg tinem nga bulan manipud aldaw nga isuna ket mawayawayan DJ petsa nga napasamak DJ damage wenno injury no sanin no apo nga saan nga digito ket mabalbaliwala nga claim gagayem ken na kamsat inlalawag pa ni Villanueva nga di 1992 rumbeng nga adda 1,000 nupay kadagitoy ket saanen nga makaumanay ti 1,000 gapu pay laeng nga po ti panagnato di magatgatang isud gapuna nga kalikagom deti nga gakat nga amendaran ti RA 7309 ken maingato ti kompensasyon ti agarup 5,000 iti kada bulan nga ti limitasyon na po ket 3,000 gigiyem ken kaabsat okay so adda digiti kastoy wala po adda digiti madi kasla kuma deti tao ket madingdingig deti kaso na isuna adda apo ito nagti pagbaludan gagiyem ken kaabsat di pa nagtulid ti panawen nga panang dingeg ti kaso iji korte maparwarto apo rumwarto babaen iti panangadal ti huwes babaen ka de hearings gigiyem kay kabsat nga isuna inosente awan ti basol na kasla kuma napabasol api matay gagiyem kay kabsat ada di uneg ti pagbaludan non-available di kaso gaputa marder no ka marder gagiyem kay kabsat saan niya available nga madadi ti gundaway nga adda diti motion di depensa nga bail uray non-bailable di kaso gaputa nakapsot di ebidensya gagiyem kay kabsat or anyaman nga ground nga maibaga may dasari ti korte babae ni ti lawyer wenno di soldiers of court abogado gagiyem kay kabsat adda di kakasjay nga mapaspasamak okay napabasol nga pimatay non-bailable gagiyem kay kabsat nang rames into no mapasama ka po ti paraghearing matuktalan ni huwes nga saan nga isuna jay or saan nga makaumanay or anyaman na po nga paka dismissan jay kaso hanga umanay jay pan nakabigbig na or anyaman na po nga banag nga mga downgrade apo ka jay ebidensya against ken kuana ngem nabalod tinumano nga tawen gaputa ka digito iti mapaspasama kapo medyo iso nga kung kunada speedy trial kuma saan speedy no kunada napaspas nga pa nag-trial tapno maliklikan ti kastoy hana po speedy bagal ti mapaspasama nagbalin pa nga problema idi no apay nga mabayag apo ti pan nakadingeg di kaso especially RTC courts gigiyem kay amsat awan huwes nabayag nga tawen apo nga kasta ti problema uri ti RTC lawag na bayag nga basid nga huwes gagiyem kay kabsat iso nga postpone no saan dapat iti technique dito lawyers nga kidaw da apo ti postponement iti hearing so digijay mangibayag ka DJ tao nga dadya unig di pagbaludan gigiyem kay kabsat indunokwan napaawan basol na dismiss di kaso kakabsat keng gigiyem so kumustan diti pan nakadani jay so dagitoy siguro ti maysa wenno dagitoy kayat nga baliwan or amendaran especially di bayad digite kompensasyon na digite nabalo dapo nga saan nga umiso apo iti pan nakahatol na wenno nabayag ti kadda di pagbaludan ngem matakwatan nga isuda ket inosente gagayem ken kabsat yan so padaanan nyo apo padasin dito ti makiinuman Karide abogado, may pangge pa po iti dito yung banag gagiyim kay kabsat. Dito compensation na po, dito ay mali iti pan na kay balod na. Hoy, happy viewing kay ni Ma'am Teresa Lived Loyola from United Kingdom. Ni Ma'am Teresa kit from Batak City, nga madapod yung United Kingdom gagiyim kay kabsat niya. Ni Chita Guillermo Danog, dito makayupiep, tita ni Maki, okay, ni Chinese Aiwo, ano ba talaga yung real name mo? Medyo nalilito ako dito.
Pero dati ka agkakadwa kami di radyo, idi. Diyak lang matandaanan, na singer isuna ka dito known shoes tayo, idi adak pa lang nga po ti radio. But anyway, thank you very much, Chinese Iwo. Iti buybuyam, iti dito yung agundaway di programa tayo damdamag ni Berto. Thank you very much, iti TMT Construction Company nga masarakan ni 48A, Kabungaan North, Lawag City. Babayin ka ni Honorable Telwin Tapawan, SB member, iti Ili ti Marcos. Thank you, Mr. Loreto Tamayo, di Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Onofre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Kastamet ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much, Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando, iti Ili ti San Nicolas. Thank you, iti Pugad Lawin, Carbas Aircon Service, iti Balintawak Street, Lawag City. Anyaman na problema po kaditi aircon nyo. Ora da dito ilugan nyo, kahit yung pa-installaran ti aircon, sindadaan ti Pugad Lawin, Carbas Aircon Service. Iti Balintawak Street, Lawag City, nga mga ramid kadagita. Babayan ti panangimaton ni Engineer Neil Jose. Thank you very much kini Dr. Alan Thailand. No, dasag sa gabain, when recruit na inyo ti Baguio po, mapanlay ng pakonsultar kini Dr. Alan Thailand, doktor nga mapagtalkan, manibod po di St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121 J. Flores Street, Lawag City. Maraming salamat, Mr. Henry Afaga, dita Pennsylvania, Estados Unidos. Okay, kibit-kibit ti oras. Awanin na po, tinabati pa yung oras dito dito, yung aldaw, para di programa tayo damdamag ni Berto, dito di pagayam nyo, ni Robert Berto de la Cruz, iti technical control, Maki Paulino Agustin, agyaman kam, tingay panagdingeg, ken panagbuya. Damdamag ni Berto, programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar, idintero kinyan, ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto, pakaidasaran diri damag winupas masamak, diri sumbat diri agtuturay kadiri issues, ken karikagong diri umili. Damdamag ni Berto, awisan na ka, tapos makipartisipa. Agtimek tayo kakailian, tapos maamuan ti publiko, ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan, amin ket may payan ti gundaway, itinay yung programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto! Tumulong para hindi pa nakasalbar ti biyag. Pamalagip ni danon kada kayo, babayan ti ENR Online, ken ti Philippine Red Cross. Wait. Nagpintas la unay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ipanagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket isa kada kiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So, haan tayo nga mabutong nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangtud deto iti self-fulfillment as they say or sense of self-pride. Kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumpas na. Hala nga maysa nga biag it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally tabagbagi tayo ano digiti advantage na kasi no agdonar tayo ti dara apo we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially tayo kunada cardiovascular illnesses related. So, napintas ti agdonar apo iti dara, maamuan tayo pay, ala, haan met amin ket, na ikan ti bagi nga nasalunat, ta haan nagpapada ti bagi tayo, ngam no, agdonar tayo di dara, ket it's also a way of having us health check-up. Makunan to tayo doktor nga, digito iti na-find outan, iwasan tayo basit ti kastoy, no maminsan kastoy. So napindas ta the way tayo nga maamuan tayo iti condition ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Ni Dr. Chester Ponyo, manipod ti entity Ili Clinic, ipaay na di sumagmamano nga wagas, tapdon ti kasta, matagiben ti karabukob. Ito'y sumaganan, kaya tips, met, no kasano nga tagibinin tayo, ito'y karapukog, kagraman, ito'y niwat tayo. So, umuna iti amin,
iti saan tayo nga panagpupukaw, saan ang panagpwersa no agsao. The most comfortable voice ko man, iti usarin tayo, tapno no saan ang magagara, dagitoy vocal cords tayo, ket maitunda iti tayo panagpaparaw. May kadua, ket daytoy panagdaldalos, tingiwan tayo. Digitay kanayon nga bilin, digitay dentista tayo, nga agsipilyo, mamintro iti agmalem. Tapno agtalineed nga nadalos ti bibig tayo, ket maliklikan tayo ti anyaman nga infeksyon, sanlay nga infeksyon iti ngipin, kundi ket infeksyon iti dila, ket dagitoy gugut tayo. May katlo, ket iti panangliklik, iti panagsigarilyo, panagtabako, ket panaginom iti arak. Gapo ta dagitoy ket most common nga mangited iti cancer, iti karabukog wenno throat tayo. So dagitoy iti kitay talo nga tips nga mabalin ko nga may paga no kasano nga matagiben daytoy ngiwat ken daytoy karabukog tayo. Tinapalabas. Namulit yagdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasae masugat. Tinapalabas. Edi sa bali payagundaway papagayam kumablaw kami ti nagasat nga malim ti Huwebes tay amin sa pada. 15 di babilang iti bulan ti Disyembre 2022. Idanon ti ENR online ti sabali man parang ti programa tayo ti napalabas. Ni Robert de la Cruz, kadwata iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Para iti panangidanon tayo, di pakabuklan ti programa tayo, ken ti panangibasa tayo, ay tuloy nga panangibasa, iti surat niya na kay palaunan, ti pakasaritaan ti biyag kinayat, ni pagayam tayo Carol. Ngayon kasangwanan yan tayo itultuloy nga ibasa, dito nga surat, agyaman tayo karig sumaganad. TMT Construction Company, iti barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City. Amin nga kasapulan nyo a serbisyo apo para iti construction, bueno, digiti patakdirin nyo, masindadaan na po di TMT Construction Company, nga masarakan iti 48A, Kabungaan North, Lawag City, nga agserbi ka na kayo, babayan ti panangimaton, ni Honorable Telvin Tapawan, nga kaming ti konseho, ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo ni Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Onofre Drupan, iti Wayanay, Hawaii. Kastapay kini Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Agyaman tayo pa kini Dr. Alan Taylan. Adadiri kayo tiyo apong ipakonsultar, signanti sa runata. Babalin nyo apo ti agturong kini Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121, Zay Flores Street, Lawag City.
Pagyamanan tayo pa iti Pugad Lawin Carbas Aircon Service ngay matmatunan ni Engineer Neil Jose. Anyaman na po ang problema wenno kayat yung maamuan nga problema may panggap iti aircon sindadaan ti Pugad Lawin Carbas Aircon Service Balintawak Street, Lawag City. Agyaman tayo pa ken Mr. Henry Afaga iti Pennsylvania, Estados Unidos ken Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando iti Ili ti San Nicolas. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina dagiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti barangay 50 Butong diti Siyudad Tiluwag. Asirig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kaditi di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di grubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kaditi cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken ti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Kasangwanan, ngayon tayo ituloy nga ibasa dito surat ni Carol. Happy watching kay ni Ma'am Elis Tamayo ken siyempre ni Comadre Emerlinda Corpus nga dayjay Hong Kong. At tuyan ti tuloy ti surat. Kuno pa nakaibasa dito surat nga nakaipalaunan ti pakasaritaan ti biag kinayat. Ni pagayam tayo, Carol. Kasla nakla sinalukuban, tinakangis-ngisi taman to, Manong Robert. Gapuy ti naramid kanya ni James. When nalawagin kanya, ken napaniknikat nga pudno nga dan sa bali nga babae ti biyag na kinadapayan dito iti mismo abalay na. Day di lalaki when no ayan-ayat, nga pangalala iti pigsak. Gapuy ti rigat nga paspasarek, iti nagbaitan ti pagpapaayak when no pagtabtrabaho ken ti sitwasyon ti ina. Namimpinsanin nga nagpulpa. Namimpinsanin nga naglaylay day di sabong. Nga agbalbalin nga murmuray dagiti matak. Dayto ket gubway ti naramid kanyak ni James. Ti lalaki nga inayak ko unay-unay. Ken nang ipaayak iti bagik. Pagayam ko. Kasano ti pait dagiti luang nga nagarubos ka dagiti mata. Sipod ti musay dagiti amak. Ti agdama nga sitwasyon ko nga no dumakit sang sangita.
Mas napapait ti luwang agarubos kariri matak gapoy di napasamak. Iti ayat, wenno ayan ayat mi ni James, Manong Robert. Nupay kasta inangay ko ti amin nga pigsak, kabsat ko. Tapnon ti kasta, makabalin na kalabanan ni Linay, ket saan na maapektaran ti trabaho. Kaya didilikodan deta matungpal ti arapaap ko nga tumulong iti kabsat ko, aninatan. When nagbalina ka na tibker iti day di agundaway, nupay iti kaungan ti puso ken riknak, gumilgil ayab ti gurak ken ni James, no apay nga di na naawatan ti sitwasyon ko. Agingga nga, adda ti maysa nga, pagayam mi ken ni James, nga imay iti ayan ti balay ni Nana Marta. Ket kastoy ti balikas na, Carol, numabalin ka no ket kasarita na ka ni James. Kaya't nakakasarita. Apay ka no? Diyan mo yan. Amangan ta dumawat ti pamakawan. When no, adakit di na kayat iti babaeng en sangket na kaya't nakakasublianan. Imisimak nga miti kaunga gumaygayib-gib. Makapungtutak. Sige, ibagam keng kuana nang kita kami. Ibagam keng kuana nang agsarita kami. No sa din no ti kayat na mapangkudanonin. Ngem saan ay nakastidati. Saan ko nga kayat nga may nakdagasin dito'y kitagkuyog kami nga mapaniti lugar pagsaritaan ni. Mapanaklat ta makisinarak ken kuana. Kinunak. Sige, mapanak nga rudin ta. Ibagak ken ni James deta ket no sa din no ken tun kaano o may kuntumanin ibagakin ka. Sige. Apaglikod na kabsat, nagngaryet digiting sangit. Tuhin ti aldaw James. Tapnoy paritnak keng katigurak. Apagasirig kunto keng ka, pagalabatik digiti rupan. Tungpaing ka kiti paritnak no kasano ti sakit, ngayon palakam mo kanyak. Ay ayating ka. Ngayon day di nga ayat, nasukatanin iti gura. Kagurgura kan James. Kagurgura ka unay-unay. Kinunkunak iti kaunggap. Kagiddan deta nga gumaygayib ge bagura Manong Robert. Jack ni namnama. Nagarubos dagiti luwak pagayam ko. Itilikudan dagiti nga sa M. Wenno sagsagabaek. Inubrak di obligasyon ko. Tagserbi ken ni Lola Marta. Kastameten ti mapamang sarsarungkar ken ni nanay. Ngano dadumap maasyanak unay. Wen kabsat. Nakaidda no saan nakatugaw ngem. Nakawarwara ti aglawlaw na. Nakawarwara ti uneg ti balay. Tikabsat ko nga ninatan saan na siguro nga matensyonan gapu iti konsentrasyon na iti panagadal. Aglalalo kabsat ket. Saan met nga rod nga basta-basta ti laing nga ipakpakita na iti pagadalan. Wen Manong Robert. Dandani akon mautuyan. Ngem pinilit ko nga papigsaen ti bagik tapnon ti kasta matungpal ti arapaap. Ken kasta agpaot ti biag. Edi dito nga lubong. Kabsat ko. Nadanon ti aldaw ngayon to ding ni James nga panagkita may. Wen kabsat. Edi parke nga nakasangalan ti ayat. Edi parke nga nangaklunak ken kuana. Edita, aklunek di datdaton na nga ayat. Tilamisaan kenayan titugaw di sirok tinarukbus nga akasya. Sumunga dapon. Adda sa giant ni James nupay nakasiping. Kasla nagburek ti dara kidi makita. Ngamin inot nga nagkirpa. Di makita kalangan. Nakadumog ni James. Wen kabsa. Naliday tilangana nga madanunak.
Kasanong ipatungpal ko ti planok nga panang pasakit ken kuana wenno panang tungpak ken kuana. No makita mo ti tao nga ultimo ti liday ti langana. Idi makasilega kiti saan agarup dua adep pa. Naasot ti busis ko ket James kinunap. Inyangad na digiti matano ano ti rupa na minakmatan na. Apag darikmat manong Robert nakita ko. Agarubos digiti luwa ni James. Idinananayan niya nakasilegak keng kuana gandatin na ngarakupen ngin naglisya. James, saan? Saan ako niya rakupen ka? Saan niya may karinga ginarakop ka? Kaputad dan tubig. Adan sa bali nga babae ti biyag mo. Diyak kaya tumapasaktak ti pada ka babae. Saan niya bali nga siyak ti pagsanekan ti amin nga sa em. Nga umuko kiti kaunggan ti puso kenrik na. Saan lakit di nga siyak ti makanggapo. Nga masaktan ti pada ka babae. Data ti balikas ko kenkuana. Dandani di na mayisngaw ti boses na. Ngemiti. E di maala na siguro ti pigsana kastoy ti muna balikas na. Karon, pakawanin na ko. Pakawanin na. Pinilit ko nga. Kidawen ti panagsangot tatap na may danon ko personal ti panagpakawan ko kenka. Ay ayatin ka unay. Ngem pa nga asim dinak ko masidiren, dinak pabasulin. Ngamin na doon nagundaway ngin jayak tap ng dikasta at kay sana. Ngem pinain na. Nakalipatak. Nautuyan na kiti panaguray ngayon pa imo. So nga nakalipatak. Ngem naamiris ko. Naamiris ko ti kamalik. Ta saan ka nakiwin naswas keng kasakbay nga naramid ko ti naramida. Pakawalit ako. Balikas ni James. Manong ko kasla marunaw ti sibubuke labagi kiti daydi akong daway. Kayat ko ti agikis. Kayat ko nga ipek-ipek sa manuyibkas ti sakit tinakim ko. Ngem saan ka di nga damit punto wenno kay papanan ti balikas ni James. Nga gapu ti responsibilidad ko iti kabsat ko ken ti ay ina. Saan ko na iktan atensyon ti jaya ti ay ayate. Nagdanggay kami ken ni James nga naglulwa. When nagsangsangit. Aging kakabsat nga Jack na pupuutan. Agin in narakop kami gayam manen. Ken ni James. Nupay kasta, ginnibat kami, tinayro ta panagin narakop mi ni James, nagtimikak. Nalpasen ti amin. Nalpasen ti relasyon ni binukel ta. Detan ti maudi nga panagin narakop ta. Ngamin, adan tao nga masaktan. Adan tao nga tubing tapno ituloy ta ti ayan ayat ta. Si papakawanak ken ka. Amok nga oras siya kita dati nagbasulak. Kaputa Jack. Jack na napagustuhan ti kayat mo. Mawatan ka. Sapay tagbalinta nga nasingid agpagayam. Noan niya di kiti napalabas ta. Agbalinda ko malayangan niya kasla tagtagainip. Kapaman na makariing kakit. Lagip laingen. Awanin mo no saanin mabali na subliam di pagtingkin pasama. Iti lubong ni Daripdep. Kastata ko malaingin James. Agyamanak.
Agyaman ken ka Carol. Nalawagitan ti panunot ken nakim ko. Paganaman ti rikna. Ngamin kadidi al-aldaw. Nga. Di na pa nakapagsarita ket makong konsensya. Sitsidiren nak ti konsensya. Ano gutek adaman sa bali nga babae nga daytay ti biyag ko. Jak maulbud ti bagik ken rikna. Ay ayaten ka pa'y laeng Carol. Ay ayaten ka. Saan kubitin niya maibaga no ay ayaten ka pa'y wano saan. Ngayon may sa ti maibagaking ka. Agladladingit ti rikna. Agsangsangit ti kaunggak. Gaputi nagbanagan ti ayanayat ta. James. Mapanakon. Ayatem to kumati babae nga nang isuatam kanya. Ikarkararag ko. Nga agbalin kay kuma anaragsak. Ti bagi bayat nga madadayo iti lugar nga nagsaritan ni Ken James. Danda ni Jack maingato di sakak tapno umadna. Wen. Ti dalagudug ti barukong ko iti daydi agundaway agkakamakam. Wen kabsa. Nupay kaslakayat ko ti agsubli tapno arakopek ni James. Linabanak ti guyod ti rikna. Ket adadda nga sinurot ko ti panangipalais ti angin kanyak no pay nakapoy. Tapnon ti kasta makadayuan. Tapnon ti kasta matungpal ko. Ten bagat kini James. Nga jak kayat ti mangpasakit ti pada ka babae. Jak kayat nga siyak ti manggubway ti sugat. Wenno anyaman niya di mi pa nagtinawatan. Intuloy ko ti madayo. Ngay ti baet di sagay sa ngaksaw ko. Agtartarid digiti luwak manure. Tinali ko dak ti lubong ni Ayat. Mani ko di di aldaw pa nagsarita mi ni James. Adda di kiti subag mamano ako libangbang o mapapayaw. Ngempilit ko idangan niliklikan. Nagkonsentrarak pagayam ko iti pa nagserbi kiti trabaho kas katulong ni Nana Marta, wenno Lola Marta. Ken ti sagpaminsan niya isa sarungkar ko iti kabsat ko. Kas damit ten kini nanang ko. Sa anak mit unay nga narigatan nga nang tulong ini kabsat ko nga nagadal gabuta. Nagbalin niya scholar iti munisipyo. Nupay saan niya makaumanay adda ti makunkunang stipend wenno awaten da iti kada 3 a bulan manuruen. Dakil detoy nga nagbalin na katulungan. Panay ti panang bagbaga iti kabsat ko nga ni Nathan. Nathan kapag ikastoy nga sitwasyon ta ating ko marigata na tunay nga ikarkarigata. Aramidik ti amin na kabainat tapno di kas na matumpal ko ti ang lumikit ka. Agsingsingpet ka kuma. Saan ka kuma nga makibarkada? Panunutin ko man o kasalutirigat ti panakaisakad ti panagadal mo. Agkari ka kanyak Nathan. Agkarkarimet ti kabsat ko. Kan kanayon na palpalagipak, kanayon met nga agkari. Ken madlaw ko met pagayam ko iti panangipasnek na iti panagadal na. Awan digiti gundaway nga makitam nga rumar-rumar no duiket panay ti panangsango na kadagiti leksyon. Wenno anyaman nga maaramid na iti balay para iti pagadanan.
Naglabas di ideal daw, Manong Robert. Aday din ti kabsat ko nga ni Nathan iti kolehiyo, iti kurso na komersyo. Nagyamama na kabsat gaputa, na iduraasak babaen iti sarupod ko. When, na iduraas ko ti panagadal ti kabsat ko, ngaitan kadaddan iti maudin, nga tukad, tapno di kasta matunuyan na ti kalikagom na. Nagtultuloy met tinapintas nga panagadal ni wenno panagadal ni Nathan. Gaputan na tagiben na ti kinalaing na. Maragragsakan nagtunggal ipadamag na nga nangangato digiti grado na. Iti nagduduma nga subjects na bayat ti kanda ni ti college. Nagtultuloy met ti saan nga nasayaat nga sitwasyon ti ina. Nupay kadigidi nga gundaway makapagna. Maluto na metten ti kanenda. Siguro bunga ti adung karkararag ko iti Diyos nga panangipagpakaasik nga makarecover ti inak manibot ti panakaatake na. Nagbalin metten nga na ornos ti balay gaputa. Kasla nagsubli ti panunot na bayat iti panakaatake na. Makaluto, makalabano daduma. Ngem ananawaek kabsat gaputa amangan ta makasublian. Wenno agatake man yan. Nagtultuloy met ti maintenance wenno panagagas na. No pay saan na wenno saan ko ang kinabalinan. Ngayon pa ni ti therapist wenno mga blunting ko ana. Kabsat ko dahito iti nagbalin nga liwliwak. No pay nasakta na kiti lubong ti ayat. Nagbalin met nga nasimbeng ken nasayaat iti panangiduro asko wenno panangibaklay ko ti responsibilidad iti panagadal ti kabsat ko Manong Robert. Naglabas ti aldaw, Manong Robert. Nagtultuloy met ti kinasaya at kinaman nakaawat ni Lola Marta kanya. Agingga nga iti maysa nga sardam, iti malpas kami ang mga. Carol, may kaman dito ita. Aday bagakting ka anak mo. Imasidegak nga insigida. Apay ka di Lola. Niya ti bagayo kanya. Kaya't di anak ko nga di balasyo tao nga mapanak. Di ako makayat, mga di ako makabalinan ti aglugan ti aeroplano. Agpilit damen. So nga, siguro mapanak agto. Ngem no at the chansak nga makipag-night ka no kadakwada, depende ti immigration policy ti lugar nga yanda. Amangan ta, makipagyanak ka na kwada iti naunday. Ay namabaya ka pa na wen. May karim ka di nga di mo baybayan deti balay. Ken makabalinam ka diti agmay sa dito. Saludsod ni Lola Marta. Ay, amangan ta. Mabuti nga sa Lola. Kinunak nga talaga nga dati pa nagpangadwa. Nung ata alain talayangin dananang mo hindi kabsat mo dito. Angin kasamon ti balay mi Lola. Ket kas ti dati nanang mo ken ni kabsat mo dito ni Nathan. Papanyo sarsarong karan at balay yung dalusan. Ano kas pagarigan sa anak na mapa may kanti gundaway nga may paang kunayet iti map na unday panawin ka iti anak ko iti balasyo tao. Ag subliak tumit laing. Sublian tumit laing dananang mo ken ti kabsat mo ti balayo. San mo ka di nga kaya ti kasta? Makadin namin na dito san mo pagdandanagan ti inam. Kumusta gaya man ni Suna? Nasihat met ten Lula. Makapagluto, makapaglaba met ten. Maurnos na met ten ti balay. Sana kas lady nga. Pasaray maparparugupog di iti baso ken pagyanan ti danum gaputa. Saan na nga madiretso? Ngamitakit, nakarikubre met ten Lula.
Nasayat no kasta. O sige. Anyaro ti desisyon mo? Mapangon to ibaga ka dakwada lulat, wag may saak ditoy. Mabuti ngaksa. Ket no kayat da, anya pa nga ron. No, di alay ka ida ditoy. Babayan mit lang hindi pa malubos yung lola. Sungbat ko manong Robert. Kablawan tayo ni pagayam tayo Lulin Peralta nga madama iti panagbibuyan na. Thank you very much Lulin, tagano ka man. Kaya nagyaman tayo di TMT Construction Company nga masarakan ti Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City, babayan ka ni Honorable Telvin Tapawan. Amin nga construction assistance, mabalinda pong iserbi ka na kayo iti TMT Construction Company. Thank you very much kay ni Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii, ni Mr. Onofre Durupan iti Wayanay, Hawaii. Kastapay ka ni Ma'am Elis Tamayo iti number 16 wano Barangay 16 Bacara, Ilocos Norte. Ni Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital, no kahit yung apo ti agpakonsultara, mapangkailangan nga po ti St. Camillus de Lelis General Hospital iti number 121 J. Flores Street, Lawag City, Sindadaan ni Dr. Alan Taylan. Kastapay di Pugad Lawin Carbas Aircon Service, nga masarakan iti Balintawak Street ti Ciudad Tilawag, babaeng ni Engineer Neil Jose. Ni Mr. Henry Afaga, manipo di Pennsylvania, Estados Unidos. Agyaman tayo pa kay ni Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando, iti San Nicolas, Ilocos Norte. Daytoyan ti sumbat ti nangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, digiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti takang talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipani ti daga. Protektado pa iti talon wenno bangkag tayo. Mabalin nga usarin digiti produkto ti Next Gen kadiri amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray digiti natnating. Epektibo pa iti Next Gen kadiri flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adaan ka pa iti produkto nga para ka riti raken tayo adingwen pakiramanan digiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabababa agastos. Gumatanen ka riti Next Gen products iti Chumbian Feed Supply, Masarakan ti Garete Street, Abay ti Gareta Barangay Hall, Baduk, Ilocos Norte. Next Gen a produkto para ka riti amin nga klase ti mula ken para ka riti tarken. Next Gen, environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Lulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso pa nakausar dito yung produkto, babayan ti company technician da. Paadwen ti apit, iti nababa agastos, babayan ka rin ti produkto, ti Next Gen. Next Gen! Lily of the Valley. Kalikagom yu kadi ngay paay ti dinto kalipatan nga serbisyo kadi pimusay ngay patpatigyo ti biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti dayta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kadi iti di kalidad a kagamitan ken empleyado para iti serbisyo ngay paida. Lily of the Valley, rangtay ni ayat para kadi iti patpatiga pimusay, manipod kababaan ingganat ti kangato na kalidad, pada-pada nga hindi payan ti makapnek a panagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan na serbisyo kadagiti minatay babayan ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay dagiti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid dagiti minatay iti sa bali a lugar. Ti Lily of the Valley kadadaan ti dua asangay. Masarakan digitoy iti National Highway, Barangay 32, Curopor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adaan dati telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Licenciado Abalsamador, Owner Manager, Lily of the Valley. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang mapapa-kasasarap.
marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products. At talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito'y ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Blue House Prexon 2 Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa, gaputan na saya at ken manakigayem ti agtegikwa, ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kubudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort, masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City, kukuha kinamatmatunan na Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort, adan ti makaawis nga glawlaw. Indayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag ni cellphone number 0963 000232. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Sumuno nga aldaw, napanag iti balay mi tipno kasaritak ni nanang. Kaninranak nga, amok nga adda ni natan. Edadaki di unig ti pagtengan mi, ket nagsasango kami nga talo. Edlalawag ko kadakwada ti singasing ni Lola Marta. Nga mapanpanag umay da panagnaed. Ket kaduain da kiti balay da, wenno balay ni Lola Marta, bayat nga mapani jay balas yu tao. Nakidkid ni natan, kastamit ni nanang. Ngamin bagak kadakwada nga manganta, katindak nga kaskatulong na. Sa dinupay ti pagsapulak. Sa dinupay ti pangalaan ta iti pangtulong ko ken ka. Napilitan da nga imanamong, nupay naliday ni nanang. Saan na unay nga madiretso di iti balikas na, gapoy di pa nakaatake nangim. Madlawak ti kinaliday na. Saan ka nga malidayan nanang, gaputa? Tunggal adagundaway tayo, when no, i-schedule tayo, umay tayo met tayong dito'y balay. Umay tayo dalusan, yan mabaling nga dito'y met nga sasango amangan. Kasla, picnic ground. Sang ka dinatan, mabalin met, sungbat ni natan. Manamong dangarod, gaputa, awan ti mabalinan, no di sumurot iti kalikagom ti pagpapaayan. Nagawi da kiti pagtengan ni Lola Marta nga pagnanaidak ken pagsirserbiak nga kaskatulong. Pakamuking ko na nga umanamong dananang kenidnatan. Mamaydak kadwayan iti balay na bayat nga mapaan ni sunay di balas yu tao. Naragsakan ti baket. Amom Carol, nada kayo dito'y awan ti problema.
Bayad ti kuryente, danom, ken amin met nga agserbi, ori adadananang mo, ken ti kabsat mo, ken mapataod. Maipaay ka na kayo, bapendi kadagiti anak ko. So nga, dakila bentahe yun. Panangilawlawag na. Idilaing nga maawatak. Ti kayata sa wen ni Lola Marta. Wen ngagpay sumanong Robert. Saan kami nagumatang iti bagas? Sidaen. Bayad ti kuryente. Mabalin nga minimum tulaingin ti mausarmi. Napaisem ti kaunggak. Wen Lola, agyaman kami. Agyaman ako na ikada kayo. Kinunak. Sige bayam tatawagak na iti anak ko ta iset min no kaano iti ipapan ko sa jay. Gumatang dan iti ticket ko. Namingket. Adamit iti passport ko ken sabsabali nga dokumentok para iti panagabro. So nga kapot manamong kan, manamong dananang ken ni ading mo nga umay kada ditoy. Makapanakon. Awanin ti panpanunutek. Natalgay ako na pumanaw dito'y balay. Agtalay ka kunay ken kakarol. Namingket. Napaniknik ako niti panagserbi. Amok nga sana mabaybayan ti uneg ken ruar ti balay. No adda ka dito'y balay ko. Sige, mapalag iti kwartok ta like ti cellphone ko ta tawagak di iti anak ko. Napanyarod ni Lola Marta ijay abroad manong Robert. Awan di kiti pakaamuna gaputa di mimetten mauray iti uneg tinem nga bulan. Nagpaot iti tawen. Saan ko niya amuno kasano tinaramid na nga nakipagnaeden sa jay. Idi pakaamuna kunana nga nagbakasyon kaya nagbakasyon da nga talo ka iti anak na. Pakiramanang kanon di kiti apo ko na. Nagbalin kanumet ni Suna nga yaya. When numang bantay ka iti apo ko na ijay balasyo tao manong Robert. Nadanon ti panagturpos ti kabsat ko, irikurso na a komersyo. Nga adadda nga nangitunda kanya kiti ragsak. Ti kabsat ko tinagbalegi iti edukasyon, manong Robert. Ngem kas lakarama na kiti daydi nga balegi. Edi malpas ti graduation, nagdiretso kami ti maysa nga pagpapanganan. Ni Nanang ken siya. Kinablaawak ti kabsat ko. Inararakop ko no pay siyak tinangkuyog ken kuana iti pag-eskwelahan. Edi pa nagturpos na. Siyak tinangabay ken kuana. Kedi di malpas deta, dinagas mi ni Nanang, nagdiretso kami ni ti pagpapanganan. Ninorder mi di kiti kayat mi nga putahe manong. Ket bayat ti panagpapangan mi paray ti panangkabkablaaw mi kini. Natan niya kabsat ko. Gapu iti panagbalay na. Nagbayag na yemplyo ti kabsat ko iti maysa nga pangopisinaan gobyerno. No pay saan kaya di nga permanente kaputa inuray na nga makapagtake iti civil service. Aging ka nga na ipermanente. Ngayon saan na nga naanusan ti kadanay ti bendig ti gobyerno. Dito'y kabsat nga pinadas na ti nagaplikar iti trabaho nga mapani di balasyo tao. Wen mano? Saan nga napnek iti sweldo na bayat ti kadana iti opisina ti gobyerno? Ket ditoy nga sinapul na ti mas nangat-ngato nga masapulan. Siguro gaputa adautik ti kabsat ko saan meta panangipangas. Alisto nga nakasapul iti pagtrabahuan. Ket napan iti balasyo taaw ni Nathan manong Robert.
kabsat ko di balas yung tao, dududwa kaming kininanang inipagtengan da Lola Marta. Ngem sa ano ni nga nagbayag, in padamag na nga pimusay ni Lola Marta, eja abroad. Inururay ko no, isang pet day diti bangkay, tinasingpet ken naano sa bakit, nga nang tultulong unay kanyak, ken uray ka na kami amin. Ngayon nagdesisyon di kiti anak na nga sa dalaing ngayon ngay tabon gabutawan meten ti sangpetan na kabagyanda wenno kapamilyana. En kumit da kanyak tinasao wenno ti pagtengan da Manong Robert nga pagbakasyonan da no makalagit da. Sa anak met niya nagkitkit. Idinto nga ti original nga pagtengan mi kabsat ko. Pinaremodel wenno pinarepair ni Nathan. Ketita adda sa JT inak. Adda akmet ita ditoy balay da Lola Marta. Nupay inrikep ko idi ti ridaw ni Ayat ditoy puso ken rikna. Jat napupuutan niya napekka ni kandado ket naglukat. Wen kabsat nagayatak met laeng medyo nabakita na kidin. Isu nga saan kami nga naipayan ni ti anak. Ngem ket di adda ti inampun mi nga maysa nga ubing nga lalaki. Nga isu itati kabalay mi di pagtengan ni Lola Marta. Kabsat ko siguro ti amin nga pan nakapasakit nga sinagrap ko manipod ti pukusay di tatang. Aging ga kinayat ket nasubadan. Awam met ti maibagak ta responsable met ti asawa. Nupay ampum milaeng ti pan nakaanak-anakan mi ket kaslapud punulat ta na nagtaod ka na kami gapu di pasnik ti asawak nagsapol tapno may saganaan iti naranya ga masakbayan tinala mi ngabi. Yamanek kabsat ko ti panangibasa mi di deto'y surat ko iti programang tinapalabas. Sapay ta danto ti gundaway nga mapagsango ken makapagkita ta. Dahil ti pagayam mo, Carol. Pagayam ko, Carol, just ang ginamay iti panangipatulod mo iti deti surat mo iti programa tayo tinapalabas. Yamanek unay-unay ta, and share mo ti napalabas mo iti programa tayo. Sapay ko mga rota, adda iti nakangeg, ket nakapidot da iti adal ken sursuro kang runaan na, iti panang patibkerkirik na, bagi, puso ken panunot, no adda dumteng apan mo. Deta ti maawatak, nga mensahe ti pakasaritan ti biyag mo, pagayam ko. Ulitig tagyaman, iti panagsurat mo iti programa tayo, tinapalabas. Ituyin papagayam, ngayagpan tayo manen, titelon. Di programa tinapalabas. Alain mi nga rin dito yung gundaway nga pumakada ka nagyaman ka na kayo. Dahil iti pagayam nyo ni Robert de la Cruz, iti technical control, ni Maki Paulino Agustin, SK Chairman ti Barangay 48B Kabungaan, South Loag City. Ibatiwin tinatalinay nga malem ti Huwebes tay amin asa nga pada. Tinapalabas. Namulit yagdama babayan tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasay masugat. Tinapalabas.